Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa mmene tiganizira. Mutu 29. Uthenga wabwino wa ufumu. Kwa zaka zambiri zimene ndakhala ndikuchita nawo utumiki umenewu, ndakhala ndikupita patsogolo. Mitu ingapo yokhomerezeka m'maganizo mwanga, ndipo choonadi mwa iyo inali choonadi chonena za Mulungu. Choonadi chakuti Mulungu si utatu, koma kuti Iye ali munthu mmodzi amene ali ndi mwana, ndi kuti Mzimu Woyera ndiwo moyo weniweni wa Mulungu Atate ndi wa mwana wake Yesu Khristu. Ichi ndi china chake chimene chinasintha kwambiri moyo wanga ndikamvera kanga ka Baibulo. Kwa zaka zambiri chimenecho chinali chinthu chachikulu chimene ndinasumikapo. Pafupifupi zaka 14 zapitazo ndinayamba kumvetsetsa bwino za chilungamo mwa chikhulupiriro, ndipo ndinayamba kuyang'ana pa izo. Kuyambira nthawi imeneyo mpaka lero, ichi chakhala pakati pa maphunziro anga a Baibulo ndi ulaliki wanga. Pafupifupi zaka zisanu ndi zinayi zapitazo, chifukwa cha kumvetsetsa chilungamo mwa chikhulupiriro, ndinayamba kumvetsetsa bwino za mphatso zauzimu, ndipo ndinayamba kuyang'ana kwambiri za ubatizo wa Mzimu Woyera. Pamene ndimaganizira zonsezi, posachedwa ndinazifunsafunso: kodi kuyenera kusindika chiyani? Chifukwa ndimazindikira kuti ngati tilibe cholinga chofotokozedwa bwino lomwe, ndiye kuti pakapita nthawi zinthu zomwe timaphunzitsa zimakhala zopanda pake komanso zosamveka. Ndikofunikira kuti pakhale kumvetsetsa komveka bwino kwa chinthu chachikulu chomwe Mulungu akufuna kuti chionetsedwe ku dziko lapansi. Izi ndi zomwe zandipangitsa kuti ndikhazikikenso pa nkhani ya uthenga wabwino wa ufumu. Ndikuzindikira kuti uwu ndi mutu umodzi womwe china chilichonse chimagwera pansi pake: umulungu, chilungamo mwa chikhulupiriro, ubatizo wa Mzimu Woyera ndi china chilichonse chofunikira mu zochitika za Chikhristu. Zonse zimabwera pansi pa mutu wa uthenga wabwino wa ufumu. Ndithudi izi ndi zimene Baibulo limaphunzitsa. Mutu wapakati. Mu Mateyu 24, pamene Yesu anali kulankhula ndi ophunzira ake za zizindikiro za mapeto, iye anati mu verse 14: ndipo uthenga wabwino wa ufumu udzalalikidwa pa dziko lonse lapansi, ukhale umboni kwa anthu a mitundu yonse, ndipo pomwepo chidzafika chimaliziro. Mateyu 24 verse 14. Apa tikuona kuti Yesu akulengeza kuti uthenga womaliza ulalikidwa pa dziko lapansi ndi uthenga wabwino wa ufumu. Ndipo tikaona mawu ena amene Yesu ananena okhuza na uthenga wabwino wa ufumu umenewu, timaona kuti si uthenga waukulu wokha umene uyenera kulalikidwa, koma uthenga wokhawo uyenera kulalikidwa. Yesu ananena kuti mapeto adzafika pamene uthenga wabwino uwu wa ufumu udzalalikidwa kwa mitundu yonse monga umboni. Ndi zosangalatsa kuti gulu lililonse la Chikhristu pa dziko lapansi masiku ano limazinenera kuti likulalikira uthenga wabwino, koma si ambiri a iwo amene amagogomezera kulalikidwa kwa uthenga wabwino wa ufumu. Chifukwa china nchakuti ambiri a iwo samvetsetsa kuti ufumuwo ndi chiyani, komanso kuti pali mgwirizano otani pakati pa ufumuwo ndi uthenga wabwino wa ufumuwo. Pamene tipita ku Chivumbulutso 14, mutu umene timapeza mu mauthenga angelo atatu, timapeza uthenga okhuza kulalikidwa kwa uthenga wabwino mu verse 6. Ndipo ndidaona mngelo wina akuluka pakati pa thambo, wakukhala na uthenga wabwino wosatha, awulalikire kwa iwo okhala pa dziko ndi kwa mitundu iliyonse ndi fuko ndi manenedwe ndi anthu. Chivumbulutso 14 verse 6. Mulosi umenewo woperekedwa kwa Yohane m'buku la Chivumbulutso, timapezamo choonadi chofanana nacho: uthenga womaliza ulalikidwa pa dziko lapansi ndi uthenga wabwino wosatha umene Yesu Khristu analengeza kuti ndi uthenga wabwino wa ufumu. Si chinthu chimene chidzaonekere kumapeto kwa nthawi, koma ndi chinthu chamuyaya ndi chimene Yesu Khristu analalikira pamene anali pano, ndipo ndicho chiyenera kulalikidwa, ndipo chiyenera kupitiriza kulalikidwa mpaka pa mapeto a dziko lapansi. Nthawi zoonekeratu kuti tikamvetsa bwino uthenga wabwino wa ufumu, ziphunzitso zabodza zambiri zimene zikuyandamo zimangogwera m'malo mwake. Iwo amaonekera mosavuta chifukwa cha nyengo ndi zododometsa zomwe iwo alidi. Again I say to you, repent, O Israel, for the kingdom of heaven is near. I am the voice of one crying out in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his path straight.
I baptize you with water, but after me comes one who is more powerful than I, and he will baptize you with the Holy Spirit and fire. Behold, the Lamb of God, who takes away the sin of the world. Munthu woyamba amene analengeza uthenga wabwino wa ufumu anali Yohane M'batizi, Mateyu 3:1-2. M'masiku amenewo anaza Yohane M'batizi nalalikira m'chipululu cha Yudeya ndi kuti, lapani, pakuti ufumu wakumwamba wayandikira. Mateyu 3:1-2. Yohane anayamba kulalikira miyezi 6 Yesu asanabatizidwe nkuyamba utumiki wake. Cholinga cha uthenga wake chinali uthenga wabwino wa ufumu. Onani kuti Yohane anasindika mfundo yakuti ufumu umenewu uli pafupi. Mwakuyankhula kwina, ufumu unali pafupi. Chinali china chake choti chiyimisidwe. Ichi ndi chifukwa chake uthenga wake unali ndi mphamvu zazikulu. Ichi chifukwa chake anthu anatuluka mwaunyinji kuzamvetsetsa zimene iye anali kunena ndi kubatizidwa ndi iye mu mtsinje wa Yorodani. Anthu anali ndi chidziwitso chakuti ufumu wa Mulungu uyenera kukhazikitsidwa pa dziko lapansi, ndipo kuti uthenga wa Yohane unawalimbikitsa iwo. Iwo anadzazidwa ndi chisangalalo chachikulu ndi kuyembekezera zomwe zinali pafupi kuchitika. Kuyambira nthawi imeneyo Yesu anayamba kulalikira ndi kunena, lapani, pakuti ufumu wakumwamba wayandikira. Mateyu 4:17. Yesu mwiniyo analalikira uthenga ofanana ndi Yohane M'batizi, ngakhale kuti anachita zozizwitsa zambiri zamphamvu ndi kuphunzitsa zambiri za chilungamo ndi moyo woyera. Kusindika kwaukulu kwa utumiki wake kunali uthenga wabwino wa ufumu. Tikayang'ana pa Mateyu 5:7-10, timaona kuti uwunso unali uthenga umene ophunzira ananyamula. Yesu anawatumiza kukalalikira uthenga ofanana ndi umene iye ndi Yohane M'batizi ankalalikira. Awa khumi ndi awiriwo Yesu anawatuma nawalamulira iwo kuti, musapite ku njira ya mitundu ndi ku mudzi uliwonse wa Samariya musalowe, ndipo amene mukupita lalikirani kuti ufumu wakumwamba wayandikira. Chiritsani odwala, konzani akhate, tulutsani akufa, tulutsani ziwanda, munalandira kwa ulere, patsani kwa ulere. Mateyu 10:5-8. Uwu unalinso uthenga wa atumwi. Koma pamene anakhulupirira Filipo akulalikira za ufumu wa Mulungu ndi dzina la Yesu Khristu, anabatizidwa amuna ndi akazi. Machitidwe 8:12. Kusindika uku kuli pa chipangano chatsopano chonse. Mutu waukulu wa zonse zimene ankaphunzitsa ndi kuchita unali uthenga wabwino wa ufumu. Ndipo Yesu ananena kuti uwu ndi uthenga umene uyenera kulalikidwa pa dziko lonse lapansi mpaka mapeto a nthawi. Tanthauzo la uthenga. Tanthauzo la thunthu ndi kufunikira kwa izi sizingayimikidwe mpaka titazama mozama ndi kupeza kuti uthenga uwu wa ufumu wa Mulungu ndi chiyani. Mawu akuti uthenga wabwino, monga tikudziwira, amatanthauza uthenga wabwino. Yesu atayamba kulalikira kuti ufumu wakumwamba wayandikira, kutanthauza kuyandikira kwambiri, anthu anamumvetsetsa kuti akutanthauza kuti Aisraeli anali atasala pang'ono kubwezeresedwa. Iwo ankaganiza kuti Mulungu watsala pang'ono kukweza mtundu wawo kuti ukhale mtundu waukulu kwambiri pa dziko lapansi, ndiponso kuti malonjezo onse a m'buku la Yesaya, Yeremiya ndi aneneri ena ambiri anali atasala pang'ono kukwaniritsidwa. Kwa iwo iyi inali nkhani yabwino, kukwaniritsidwa kwa maloto ndi ziyembekezo zonse za Aisraeli. Ichi n'chifukwa chake uthenga wa Yohane M'batizi, ophunzira ndi Yesu mwiniyo, unasonkhezera mtundu wa Aisraeli kwambiri, unadzutsa chiyembekezo ndi maloto a mtundu onse. Kodi uthenga wa ufumu umenewo unali wotani? Ziphunzitso za Yesu zinali zodzaza ndi mutu umenewu. Ambiri mwa mafanizo ake anayamba ndi ufumu wakumwamba uli ofanana ndi, koma palibe malo amodzi pamene anafotokoza momveka bwino tanthauzo lenileni la uthenga wabwino wa ufumuwo. Inde tikamakamba za ufumuwo, ulosi wa Daniel chapter 12 umabwera m'maganizo mwathu. Pamenepo timapeza kuti Mulungu akutiuza za ufumu umene udzawononga maufumu onse a dziko lapansi, ndi umenewo udzakhala phiri lalikulu ndi kudzaza dziko lonse lapansi. Ndipo m'masiku a mafumu aja, Mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzawonongedwa ku nthawi zonse, ndipo ufumuwo sudzasiyidwira mtundu wina uliwonse wa anthu.
koma udzaphwanya ndi kutha maufumu awo onse, nudzakhala chikhalire kwa nthawi zonse. Daniel 2:44. Uku ndi kukhazikitsidwa kwa kuthupi kwa ufumu komwe sitiyembekeza kuona mpaka Yesu atabwera. Lemba la Chivumbulutso 11:15 likunensa za chochitika chomwechi pamene akuti, ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anawomba, ndipo munali mawu aakulu mmwamba ndi kunena, maufumu a dziko lapansi akhala a Mulungu wathu ndi Khristu wake, ndipo adzachita ufumu ku nthawi za nthawi. Chivumbulutso 11:15. Kotero ife tikudziwa kuti padzakhala kukhazikitsidwa kwa kuthupi kwa ufumu wa kuthupi. Koma Yesu ndi atumwi ake anaphunzitsa kuyambira nthawi imeneyo, zaka ziwiri zapitazo, kuti ufumu unali pafupi kukhazikitsidwa. Chotero kodi iwo anatanthauza kwenikweni chani? Kodi ankanena chiyani? Mu Luka chapter 17 timapeza Afarisi akubwera kwa Yesu ndi funso lomwelo. Iwo ankafuna kudziwa kuti kodi ufumu wa Mulungu udzakhazikitsidwa liti. Ndipo pamene anafunsidwa ndi Afarisi, ufumu wa Mulungu udzafika liti, iwo anayankha nati, ufumu wa Mulungu sukudza ndi maonekedwe kapena taonani uko, pakuti taonani, ufumu wa Mulungu uli mwa inu. Luka 17:20-21. Popeza anali kuyembekezera ufumu wa kuthupi, Afarisi sanazindikire ufumu wa Yesu. Koma Yesu anati, ufumu umene ndaulalikira, umene uli pafupi kuti ukhazikitsidwe, sunadze ndi maonekedwe, osawupenya ndi maso, si chinthu chooneka, koma ndi chinthu chokhazikika m'mitima ya anthu. Kodi Yesu anali kunena chiyani kwenikweni? Chinali china chake chimene chinali chisanakhalepo, chifukwa iye limodzinso ndi Yohane ndi ophunzirawo analalikira kuti chili pafupi, kutanthauza kuti chinali pafupi, koma chinali chisanadze. Chiyembekezo chenicheni chakuti chinali pafupi kwambiri ndi chimene chinayambitsa chisangalalo chotere pakati pa anthu. Iwo ankadziwa kuti ufumu wa Mulungu watsala pang'ono kukhazikitsidwa. Tione mavesi ena ochepa omwe amafotokoza za izi momveka bwino. Chilamulo ndi aneneri analipo kufikira pa Yohane. Luka 16:16. Apa Yesu akutiuza kuti ufumu wa Mulungu sunali chinthu chomwe chinalipo nthawi ya Yohane isanafike. Yohane anali munthu woyamba kulalikira za ufumu umene unali pafupi kukhazikitsidwa. Koma kodi nchifukwa chiyani chimene chinalipo ufumu wa Mulungu usanakhazikitsidwe? Yesu anati chinali chilamulo ndi aneneri. Chotero chilamulo ndi aneneri chinali njira imodzi imene Mulungu anagwiritsa ntchito ndi anthu ake. Inali dongosolo limodzi limene Mulungu anali kugwiritsa nalo ntchito kwa iwo otchedwa anthu ake. Mwisraeli aliyense anali pansi pa dongosolo la chilamulo ndi aneneri, kutanthauza kuti dongosolo ili ndilo dongosolo limene linkalamulira ndi kulamulira miyoyo yawo. Izi zikugwirizana kwambiri ndi choonadi cha mapangano awiri. Pali pangano lakale ndipo pali pangano latsopano. Panali nthawi ya chilamulo ndi aneneri, ndipo tsopano Yesu anabwera kudzachotsa dongosolo limenelo ndi ufumu wa Mulungu. Tione vesi linanso lochititsa chidwi kwambiri pa Mateyu chapter 11. Indetu ndinena kwa inu, mwa iwo obadwa mwa akazi sanaukapo wamkulu woposa Yohane M'batizi. Mateyu 11:11. Imeneyi ndi imodzi mwa mavesi amene sindimawamvetsesa kwa nthawi yayitali, chifukwa sizinali zomveka malinga ndi momwe ndimamvetsesera za ufumu. Yesu ananena kuti wamkulu mwa aneneri kufikira nthawi imeneyo anali Yohane M'batizi. Iye anali wamkulu koposa onse amene anakhalapo. Iye asanakhalepo kuphatikizapo ngwadzi zonse za m'chipangano chakale. Koma kenako ananena kuti wamng'ono mu ufumuwo anali wamkulu kuposa Yohane, ndipo ndithudi wamkulu koposa onse amene anakhalapo pa dziko lapansi kufikira pa nthawiyo. Izi zikuphatikizapo anthu monga Mose, Eliya, Enoki ndi anthu ena onse odziwika bwino a m'Baibulo m'chipangano chakale. Kodi zimenezi zingatheke bwanji? Tikamanena kuti Yohane anali wamkulu kuposa onsewo, ndiye kuti nzomveka chifukwa Yohane anabatizadi Yesu. Koma kodi anthu awa amene Yesu akulankhula za iwo ndi ndani pamene akunena za ochepa kwambiri mu ufumu wakumwamba? Kodi ndi anthu ati amene ali aakulu koposa Yohane ndiponso aakuluakulu kuposa onse amene anakhalako Yohane asanabwere? Pamene ufumu wa ulemerero
udzakhazikitsidwa m'dziko latsopano. Yohane adzakhala komweko, Mose adzakhala komweko, Eliya adzakhala komweko ndi ena onse achikhulupiriro m'chipangano chakale. Koma kodi Yesu akunena kuti wang'ono mu ufumu umenewo adzakhala wamkulu kuposa iwo? Kodi ndani awo amene akuwatchula kuti ochepa mu ufumu? Vesili silinamveke kwa ine kufikira pamene ndinazindikira kuti ufumu wakumwamba sunali chinthu chimene chinakhazikitsidwa nthawi ya Yohane isanafike, koma chinali china chake chimene chinakhazikitsidwa ndi Yesu. Chotero palibe aliyense wa anthu a Mulungu isanafike nthawi ya Yohane anakumana ndi ufumu umenewo, ndipo kwenikweni ngakhale Yohane mwiniyo sanawupeze. Koma anthu onse a Mulungu kuyambira a nthawi ya Yesu akumanapo ndi ufumu umenewo, ndipo ang'onoang'ono mwa anthu amenewo anakumanapo ndi ufumu umenewo, ndi wamkulu kuposa amene sanachite zimenezi. Wang'onong'ono mu ufumu wakumwamba ndi wamkulu kuposa wamkulu wa pangano lakale, anthu a Mulungu. Ndipo chomwe chimapangitsa kusiyana ndi kukumana ndi ufumu. Anthu amene amakumana ndi zimenezi ali ndi mwayi waukulu ndiponso wodziwa zambiri kuposa amene sanachitepo zimenezi. Izi ndi zomwe vesili likunena. Zochitika zatsopano. Tsopano Yesu anabwera nakhazikitsa ufumu umenewo. Yesu anafotokoza mkhalidwe wa ufumu umenewo pamene anati, ufumu wa Mulungu uli mkati mwa inu. Yesu anadza kudzabweretsa chokumana nacho chosiyana kwa anthu ake. Chinali chinthu chimene chisanakhalepo kale. Anthu ambiri sadziwa zimenezi, koma zimamveka bwino tikaona ziphunzitso m'chipangano chatsopano. Yesu Khristu anabweretsa kusintha mbiri ya anthu, kusintha kwa mmene Mulungu anali kuchitira ndi anthu ake. Anabweretsa chinthu chimene chinali chisanakhalepo m'mbuyomo, ndipo chimenechi chinatchedwa ufumu wa Mulungu. Tikamaona mavesi ena ochepa timaona kuti Yesu ankatanthauza chiyani ponena za ufumu wa Mulungu. Tione mawu ake pa Yohane chapter 7. Pa tsiku lomaliza, tsiku lalikulu laphwando, Yesu adayimirira nafuwula nanena, ngati munthu amva ludzu adze kwa ine namwe. Iye okhulupirira ine, monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake. Koma ichi ananena za mzimu umene iwo akukhulupirira pa iye ananena kulandira, pakuti Mzimu Woyera unali usanaperekedwe chifukwa kuti Yesu anali asanalemekezedwe. Yohane 7:37 ndi 39. Pamenepa iye analankhula za Mzimu Woyera. Imene ndi ina mwa ndime za m'Baibulo zimene zili zophweka kuzimvetsa. Timauzidwa pano kuti Mzimu Woyera anali asanapasidwe. Yesu anali kulonjeza chokumana nacho kwa ophunzira ake chimene iwo anali asanakhale nacho, ndipo ichi chinali chochitika chakulandira Mzimu Woyera. Tsopano tikumbukire kuti pa nthawi imene Yesu ananena mawu amenewa, anali atapatsa kale ophunzira ake mphamvu yochiritsa odwala, kuukitsa akufa, kuyeretsa akhate ndi kutulutsa ziwanda. Mzimu Woyera unali kale ukugwira ntchito mwa mphamvu kupyolera mwa ophunzira, ndipo komabe tikuwuzidwa kuti Mzimu Woyera unali usanaperekedwe. Mwakuyankhula kwina, ngakhale mphamvu ya Mzimu Woyera inali kugwira ntchito mwa mphamvu kupyolera mwa ophunzira awa, sizinali zofanana ndi zomwe akanakhala nazo pamene Mzimu Woyera unaperekedwa. Pa nthawiyo akanakhala ndi mitsinje ya madzi amoyo yoyenda kuchokera m'mimba mwawo, koma anali asanakhale ndi chokumana nacho chenicheni, ngati kuti Mzimu Woyera unali kale kugwira ntchito mwa mphamvu kupyolera mwa iwo. Choncho nzoonekeratu kuti pamene Yesu ankalankhula za kubwera kwa Mzimu Woyera, sikuti ankangonena za mphamvu ya Mzimu yogwira ntchito mwa anthu, mphamvu imene inkagwira ntchito mwa ophunzira ake komanso imene inkagwira ntchito mwa aneneri akale. Ayi, pamene iye analankhula za mtsinje wa madzi amoyo oyenda kuchokera m'mimba mwa anthu ake, iye anali kunena za china chake chachikulu kwambiri, china chake chomwe chikanapangitsa kuti ochepera omwe adakumana nawo akhale wamkulu kuposa onse amene adakhalapo kale, moyo wokha. Inde funso litha kufunsidwa, chingakhale chachikulu kuposa mphamvu ya Mzimu Woyera ndi chani? Kuti tiyankhe funsoli, tiye tione zimene Yesu ananena pa Yohane chapter 10 verse 21 ndi 22. Mbala sikudza koma kuti ikabe ndi kupha ndi kuwononga. Ndadza ine kuti akhale ndi moyo ndi kuti akhale nawo ochuluka. Yohane 10 verse 10.
N'chifukwa chiyani Yesu anabwera kuzapereka moyo kwa anthu ake ngati anali ndi moyo iye asanabwere? Yesu anadza kuzapereka moyo mwakuyambisa chokumana nacho ndi Mzimu Woyera, chimene chinali chatsopano, chinthu chimene chinali chisanakhalepo m'mbiri ya dziko lapansi, chinthu chimene chinali chisanakumanepo ndi akuluakulu a mibado yakale. Mu nthawi ya chilamulo ndi aneneri, kupezeka kwa Mzimu Woyera pakati pa anthu a Mulungu sikunali kofanana ndi komwe kunali Yesu atabwera. Pa Yohane 14:19 polankhula za kubwera kwa otonthoza, Yesu anati, "Katsala kanthawi ndipo dziko silindionanso Ine, koma inu mundiona Ine, chifukwa Ine ndili ndi moyo, inunso mudzakhala ndi moyo. Tsiku lomwelo mudzazindikira kuti Ine ndili mwa Atate wanga, ndi inu mwa Ine, ndi Ine mwa inu." Yohane 14:19-20. Tione zimene Yesu ananena pa nthawi imene ankalankhula mawu amenewa. Malinga ndi kunena kwa Yesu, ophunzirawo anali asanakhale ndi moyo, kunena za moyo umene iye anabwera kuzawupereka. Iwo anali asanakhale nawo, pa lingaliro lakuti iwo sanali ndi moyo, pa lingaliro lakuti palibe ndi mmodzi yemwe wa anthu a Mulungu amene anali atalandira moyo, ndipo ichi chinaphatikizapo onse amene anakhalapo Yesu asanabwere. Pamene Yesu ananena kuti ndadza Ine kuti akhale ndi moyo, akunena za kubweretsa moyo kwa mtundu wa anthu, chinthu chimene mtundu wa anthu unalibe. Tsopano iye analozera ku nthawi imene azabwerera monga wotonthoza, ndipo ananena za nthawi imeneyo, "Chifukwa Ine ndili ndi moyo, inunso mudzakhala ndi moyo." Iye anafotokoza zimene ankanena pa verse 17, "Ngakhale Mzimu wachoonadi amene dziko lapansi silingathe kumulandira, chifukwa silimuona Iye kapena kumuzindikira Iye, pakuti akhala ndi inu nadzakhala mwa inu." Yohane 14:17. Sanapezekepo. Poyamba tinaona kuti Yesu ananena kuti ufumu wa Mulungu uli mwa inu, Luka 17:21. Tsopano iye akulankhula za kudza kwa Mzimu Woyera mtonthozi umene unali usanaperekedwe, ndipo akuti tsiku limene lotonthoza amene ali ndi inu tsopano adzakhala mwa inu. Mwakulankhula kwina, kubwera kwa mtonthozi kunali kubwera kwa ufumu wa Mulungu mkati mwa anthu ake, pa nthawi imene ufumu unali nawo kapena kuti pakati pawo mu munthu wa Yesu. Koma tsiku limenelo pamene iye anabwera kudzakhala mkati, kumeneko ndi kumene ufumuwo ukanakhala. Nthawi ya chipangano chakale panali anthu amene analandira ndi kuona kudzoza ndi mphamvu ya Mzimu Woyera. Koma nkofunika kwambiri kumvetsa kuti mphamvu ya Mzimu Woyera siyofanana ndi moyo wopulumutsa wa Yesu Khristu, si mphamvu ya Mzimu Woyera mofanana ndi mtonthozi amene anabwera pa Pentekoste. Kumbukirani mawu akuti Mzimu Woyera unali usanaperekedwe, chifukwa Yesu anali asanalemekezedwe. Mchenicheni wotonthozayo analibe ngakhale Yesu asanabwere monga munthu. Chomwe ndikutanthauza nchakuti kunali kuyenera kuti munthu wa Mulungu akhale munthu, kudusa mu zochitika za umunthu, kugonjetsa uchimo monga munthu, kugonjetsa Satana ndi kugonjetsa imfa. Mpaka pamene izi zidachitika, palibe munthu amene adatha kukhala ndi chipulumutso, chifukwa chipulumutso cha anthu sichinali chenicheni mpaka Yesu atadusa mu zinthu zonsezi. Pa Hebrew 5:7-9 timawerenga kuti amene m'masiku a thupi lake mmene anapereka pemphero ndi mapembedzero pamodzi ndi kulira kwakukulu ndi misonzi kwa iye amene anali wokhoza kumpulumutsa kuimfa, ndipo anamveka mkuopa kwake. Ngakhale anali mwana, anaphunzira kumvera ndi zinthu zimene adamva kuwawa, ndipo pokhala wangwiro anakhala woyambisa wa chipulumutso chosatha kwa onse akumvera iye. Ahebrew 5:7-9. Kodi tikuona zimene zikunenedwa m'mavesi amenewa? Yesu anapangidwa kukhala wangwiro ndi mavuto amene anakumana nawo, komabe Yesu anali wangwiro m'makhalidwe kuyambira tsiku limene anabadwa. Liwu loti ungwiro, nkhani ino sitikutanthauza ungwiro wa makhalidwe abwino, koma kukhala wangwiro monga mpulumutsi wathu, kukhala woyeneretsedwa mwangwiro kuti pasa chipulumutso. Pokhala wangwiro, iye anakhala mlembi wa chipulumutso chathu. Asanaduse chochitika cha ngwiro chimenecho, Yesu sanali woyenera kupulumutsa aliyense, sanali wangwiro kapena woyenera kukhala mpulumutsi wathu. Chifukwa chake ponena za kukhala ndi chipulumutso kwenikweni,
palibe amene anali nacho Yesu sanakhale wangwiro kudzera mu zinthu zomwe adazunzika. Ichi ndi chifukwa chake tikuona kuti tsopano akugwiritsidwa ntchito pa chivumbulutso 12:10 pamene kubwera kwa chipulumutso kukulongosoledwa. Yesu ataukitsidwa anatengedwa kupita kumwamba ku mpando wachifumu wa Mulungu, ndipo malinga ndi buku la chivumbulutso ndi malo ena, pa nthawiyo Satana anathamangitsidwa kumwamba kosatha. Ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu wa Mulungu wathu ndi mphamvu ya Khristu wake. Chivumbulutso 12:10. Atabwera kumwamba analemekezedwa ndi mphamvu ndi ulemerero wa Atate. Yohane 17:5. Monga momwe Atate anampasa Mzimu Woyera popanda malire. Mzimu wa Atate unalemekezedwa ndi Mzimu wa Khristu njira yoti Atate ndi Mwana abwere kwa ife ngati mzimu umodzi, kapena kudzera mu njira ya mzimu omwewo. Efeso 2:18. Yesu anafotokoza motere: ndipo ulemerero umene mwandipatsa ine ndapatsa iwo, kuti akhale amodzi monga ife tili amodzi, kuti dziko lapansi lizindikire kuti inu mudandituma ine ndi kuti munawakonda iwo monga munatikonda ine. Yohane 17:22-23. Chotero kukhalapo kwa Mzimu Woyera ndiko kukhalapo kwa onse Atate ndi Mwana. Ndithudi Atate ndi Mwana akukhala mwa anthu amene amalandira Mzimu Woyera. Izi ndi zomwe zimapanga zochitika zenizeni za chipulumutso ndi mphamvu ya mphamvu zonse ya Mulungu, kuphatikizapo moyo wa chigonjetso wa Yesu Khristu woperekedwa kwa okhulupirika kuti amupange kukhala wolengedwa tsopano, kulandira moyo wa Yesu wa chigonjetso pa uchimo ndi Satana. Kuti timvetse tanthauzo lonse la zimene Yesu anachita, tiyenera kuzindikira kuti Mzimu wa Mulungu pawokha sungathe kupulumutsa anthu. Moyo wa Mulungu wokha sungathe kukwaniritsa chipulumutso cha munthu. Pali gawo lofunika kwambiri lomwe liyenera kuwonjezeredwa, ndipo uwu ndi moyo womwe wakumana nawo ndi kugonjetsa zinthu zazikulu za uchimo zomwe zimalamulira anthu. Izi ndi mphamvu ya uchimo, kugwa kwa munthu, zosalira za uchimo, imfa ndi mlembi wa uchimo Satana. Mulungu sanakumanepo ndi zinthu izi, choncho Mzimu wa Mulungu sungathe kuzipulumutsa pawokha. Uyenera kusagana ndi moyo kapena kuti Mzimu wa Khristu amene iye mwini anakumana nazo izi, ndipo tsopano ali ndi mikhalidwe iyi kuti apereke kwa ife, potero kutipulumutsa ku ulamuliro wa uchimo. Mzimu wa Mulungu ungatipatse mphamvu koma osati moyo. Ndi moyo wa Khristu wogawana nafe omwe umatipatsa moyo, choncho zonse zimaphatikizidwa pamodzi ndipo zimadza kwa ife ngati mtonthozi. Koma wina anganene kuti akhoza kuchita chilichonse chimene wasankha njira iliyonse imene wasankha, ndipo nkulakwa kunena kuti Mulungu sangapulumutse anthu popanda Yesu Khristu. Ena angatsutse ponena kuti tikuyika malire kwa Mulungu. Nzoona kuti palibe aliyense wa ife amene anganene zimene Mulungu angachite kapena zimene sangachite, koma chimene tikudziwa nchakuti Mulungu amagwira ntchito m'njira yabwino kwambiri, ndiponso mwa njira yabwino kwambiri poganizira nkhani zimene zinakhuzidwa ndi mkangano ndi Satana, mogwirizana ndi nzeru zake ndi chilungamo chake, mogwirizana ndi vuto la mtundu wa anthu. Mulungu anakonza dongosolo langwiro lopulumutsira munthu, ndipo dongosolo limeneli linakhuza moyo, imfa ndi kuuka kwa akufa. Ilo silinali dongosolo lachipongwe kapena mwachisawawa, linali dongosolo langwiro kukwaniritsa zofunikira zonse kuti akwaniritse chipulumutso chimenecho. Pali malamulo ndi mfundo zimene Mulungu amagwiritsa ntchito, malamulo achilungamo, ndipo Mulungu amagwiritsa ntchito mkati mwa dongosolo. Pali malamulo ndi mfundo zimene Mulungu amagwiritsira ntchito, malamulo achilungamo, ndipo Mulungu amagwiritsira ntchito mkati mwa dongosolo la malamulo omwewo kukwaniritsa chipulumutso cha anthu. Kuchokera pa malingaliro awa, palibe njira ina yomwe ikadagwira ntchito, ndipo chifukwa chake kuchokera mu njira iyi moyo wa Khristu okha ungapulumutse anthu. Izi ndi zomwe ndondomekoyo ikukhuzidwa, ndipo palibe njira ina. Popanda moyo wopulumutsa wa Khristu panalibe chipulumutso choperekedwa. Kotero palibe amene akanapeza chipulumutso akadalandira moyo Yesu asanadutse mu thupi ndi kupereka moyowu wa chigonjetso kwa ife. Chifukwa chake mtumwi Paulo akutiwuza kuti ndipo ngati Khristu sanaukitsidwa, chikhulupiriro chanu chili chabe,
mukadali m'machimo anu. 1 Korinto 15:17. Mose, Enoki ndi Eliya. Tsopano moyowu wa Yesu Khristu sindiwo ufumu wa Mulungu mwa njira ya chipulumutso chathu, komanso ndi ufumu wa Mulungu mwa mphamvu ndi mphamvu. Lemba la Chivumbulutso 12:10 limanena kuti chipulumutso ndi mphamvu zinafika tsopano, kutanthauza kuti pa nthawi imene Yesu anabwera kumwamba nkutulutsa Satana, panalibe chipulumutso chisanachitike. Komabe tili ndi cholembedwa chakuti anthu onga Enoki ndi Eliya anachotsedwa pa dziko lapansi ndipo sanaloledwe kukhala pansi pa mphamvu ya imfa. Kodi zimenezi zikanatheka bwanji ngati sanalandire chipulumutso? Tili ndi zinthu ziwiri zophunzitsidwa bwino ndi Baibulo. Chimodzi ndi chakuti chipulumutso chinangobwera ndi kubwera kwa Yesu Khristu. China ndi chenicheni chimene Baibulo limanena kuti panali anthu ena Khristu asanabwere amene anatengedwa osaona imfa. Kodi mfundo ziwirizi timagwirisira ntchito bwanji? Zimene tinganene nzakuti anthu monga Enoki ndi Eliya anapatsidwa moyo wautali osati moyo osatha. Iwo anapatsidwa moyo wautali osaloledwa kufa, koma tiyenera kumvetsetsa kuti moyo wautali suli wofanana ndi moyo osatha. Moyo osatha ndi khalidwe lakukhalapo osati kuonjezerapo moyo. Ngati Khristu akanalephera kukwaniritsa chipulumutso chathu, amuna amenewa akanafunikira kufa chifukwa chakuti anali kukhala ndi moyo. Titero kunena kwake pa nthawi yobwereka, moyo wa kanthawi. Paulo akutchula zomwe zinachitikira Mose, Enoki ndi Eliya mwa Hebrew 11, ndipo anati ndipo onsewo atalandira umboni wabwino mwa chikhulupiriro sanalandira lonjezano. Hebrew 11:39-40. Mose, Enoki ndi Eliya anayenera kuyembekezera kukwaniritsidwa kwa ungwiro. Iwo sanapangidwe angwiro monga ena tonse. Inali nsembe ya Yesu Khristu imene inachititsa kuti ungwiro ukhale weniweni kwa iwo, pakuti ndi chopereka chimodzi adawayitsa angwiro kosatha iwo oyeretsedwa. Hebrew 10:14. Mphamvu ya ufumu. Yesu anabweretsera chipulumutso, koma anatibweretsera zambiri. Pamodzi ndi chipulumutso anatibweretsera mphamvu ya ufumu. Yesu analonjeza kuti anthu ake adzalandira mphamvu, ndipo ananena kuti zizindikiro zina zazozizwitsa zidzatsatira amene amakhulupirira. Iwo akanachititsa odwala kutulutsa ziwanda, kuyeretsa akhate ndi kuukitsa akufa. Maluso ozizwitsawa ndi mphatso zovomerezeka zoperekedwa kwa iwo omwe ali ndi gawo la ufumu wake. Ndi Khristu mwini amene amakhala mwa anthu ake, ndipo mphamvu ya Yesu ilibe malire. Iye ali wamphamvu basi, ndipo alipo kuti achite ntchito za mphamvu. Izi ndi monga pamene iye anayenda pano mu thupi zaka 2,000 zapitazo. Takhala mu mdima, tavutika chifukwa takhala ndi vuto, nkukumana ndi chikhulupiriro ndi kusonyeza chikhulupiriro. Koma pamene timvetsetsa kwambiri choonadi chimenechi ndi kuchidya, mpamene chikhulupiriro chathu chidzapitirirabe kukula. Posachedwapa, zonse zimene atumwi anachita mwamphamvu zozizwitsa zidzabwezeretsedwanso ndi anthu amene alidi anthu a Mulungu, koma sizidzakhala choncho chifukwa Mulungu wasankha kuchita chinthu chatsopano. Pamene ufumu wa Mulungu unadza zaka 2 zapitazo, chipulumutso chinadza kwa anthu a Mulungu, koma osati chipulumutso chokha, mphamvu ndi mphamvu zinadzanso. Ichi ndi choonadi, koma lero tikulimbana ndi mdima ndi kupana mphamvu za 2,000, ndipo nkovuta kwa ife kulowa mu chikhulupiriro chotere. Koma ndikukhulupirira kuti Mulungu akutitengera kumeneko, ndipo ndi nkhani ya nthawi pamene tikupitiriza kuyenda nkuoneka kumene iye amawalira pa njira yathu. Iye akutiphunzitsa kusegula kumvetsetsa kwathu, ndipo ichi ndikalambula bwalo wa zomwe ziti zichitike. Choncho chimenechi chonenedwa za ufumu nchogwirizana kwambiri ndi mfundo zazikulu za choonadi zimene tazimvetsa. Choonadi chonena za Mulungu, choonadi cha za ubatizo wa Mzimu Woyera, choonadi cha chilungamo mwa chikhulupiriro. Zinthu zonsezi nzogwirizana kwambiri, ndipo Yesu anazipereka kwa ife mphunzitsi limodzi pamene anati uthenga wabwino wa ufumu. Izi ndi zomwe ziyenera kulalikidwa pa dziko lonse lapansi, ndipo kwenikweni palibe uthenga wina, china chilichonse ndi chosokoneza. Tiye tikhale otsimikizika kuti tikuphatikizidwa mu uthenga umene
udzapambana.